Voilà les truffes au chocolat, ces petites merveilles pour les amateurs de cacao. Imaginez une explosion de saveurs à chaque bouchée. Étape 1. Choisissez le meilleur chocolat noir, c'est la base. Étape 2. Mélangez avec de la crème pour une texture onctueuse. Étape finale. Roulez-les dans du cacao pour une finition parfaite. Et voilà, un délice fondant qui ravira vos papilles. Vous sentez cette richesse? Utilisez le code SAV20 pour une douce réduction. Ou continuez à rêver de chocolat parfait. À vous de voir.